What do you call this in English? Whisk, whisk, whisk. What do you call this in English? Baby carriage, baby carriage, baby carriage. What do you call this in English? Baby bottle, baby bottle, baby bottle. Whisk, ကျက်ဥတွေမလိုက်နေစတဲ့ခောက်တဲ့ကလောက်တန်ကိုပြောတာပါ baby carriage, ကလေးတွန်းလဲကိုပြောတာပါ baby bottle, နိုဘူးကိုပြောတာပါ